Nĩ syaũngama saa 3:30 sya wĩoo, masaa ma Avilika ya umĩlonĩ wa sua, masaa maĩlu ma kũmanyĩthya kwĩsĩla vilinginĩ wa maũvoo kĩla kyakĩtĩka ũmũnthĩ twĩ wa kwambĩlĩĩlya. Matukũ nĩ 30 mweinĩ wa 10, mwakanĩ wa 2023, nĩ mũthenya ũla mũtiani wa mũthya wa kĩlasi kya nyanya, KCPE, weethĩwa ũyambĩĩa na KPSEA. Mĩtiani ĩsu nĩyambĩĩa kwĩ ũmũnthĩ. Twĩ na maũvoo asu katĩ wa maũvoo angĩ, na kethĩwa wĩ na woni ĩũlũ wa maũvoo maitũ, kana ve mũmanyĩw'a ũkwenda kũmwendea kwĩka nesa mũtianinĩ wake, nũndũ mũtiani wambĩĩa ũmũnthĩ wa ũyũ wa KCPE na KPSEA ũkathela kwĩ Wakatatũ, no ũkatũma ũtũmani kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ yonthe ya mĩkũmũkanĩlye. Kwa oyu twambe kwona amwe katĩ wa maũvoo ala tũmanengete ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na President Ruto kũtongoesya kwambĩĩa kwa KPSEA na KCPE, amanyĩw'a milioni 2.6 mayĩka mũtiani ũũ. Minista wa ita Aden Duale kũweta silikalĩ nĩkũĩkĩĩthya vai ũkengani mĩtianinĩ ya KPSEA na KCPE. Syana 66,000 Masakũ na 61,000 Makueni kwĩkalĩla KPSEA na KCPE. Na mũmanyĩw'a wa Mwingĩ Primary kwĩkĩa KCPE sivitalĩ atetheka na mwana kwĩ ĩyoo. Vilingi wa maũvoo. Kalivũ nĩ ũmanyĩthye nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nake Sharon Ndinda alyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Twĩambĩĩa, President William Ruto nĩwatongoesya ĩseso ya kwambĩĩa kwa mũtiani wa mũthya wa kĩlasi kya nyanya KCPE na wa grade ya thanthatũ KPSEA. Aineenea sukulunĩ wa mũsingi wa Kikuyu Township kauntinĩ ya Kiambu, Ruto nĩwathuthya amanyĩw'a aa mbee wa milioni 2.6 ala mekwĩka mũtiani ũũ Kenya yonthe meke nesa. President nĩwamaĩkĩĩthĩsya amanyĩw'a onthe kana silikalĩ nĩseũvĩtye mawĩthyũlũlũko maĩlu kũĩkĩĩthya ala onthe mekwĩka mĩtiani ĩĩ nĩmaendeea na mbee na kĩsomo kyoo. Joseph Kĩtheka nũkũtũelesya mbeange. President Doctor William Ruto nũtongoeisye ĩseso ya kũvingũa kwa mũtiani wa KCPE na KPSEA kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, vala wambĩĩisye ĩseso yĩĩ na kwamba kũvoyea amanyĩw'a nĩ kenda kwĩka nesa mĩtianinĩ ĩĩ, vala ũmendeeie amanyĩw'a onthe ala mekwĩkala mũtiani ũũ kwĩka nesa. Watoto wetu karibu milioni 1,200,000 wanaofanya grade 6 na milioni 1,400,000 wanaofanya KCPE ya standard 8, wote nawatakia heri, nawatakia baraka ya Mungu, utulivu mkubwa na ushindi katika mtihani huu. Kila mmoja wenu mjue ya kwamba wakati mnafanya mtihani ambayo mnaenda kufanya leo asubuhi, mjue ya kwamba hii mtihani ni ya kuwasaidia muweze kusonga mbele katika masomo yenu. Wengine wenu mtaenda grade 7, wengine wenu sasa mtaenda form 1, na katika hiyo safari yote, wazazi wenu, viongozi wenu, serikali ya Kenya itaambatana pamoja na nyinyi tukiwa na Mwenyezi Mungu. Aineenea sukulunĩ wa mũsingi wa Kikuyu Township, ũla wĩ kauntinĩ ya Kiambu, President Ruto nũmaĩkĩĩthisye amanyĩw'a onthe ala mekwĩkala mũtiani ũũ kana silikalĩ nĩyĩkĩĩte mĩvango mĩanĩu kũĩkĩĩthya kana kĩla mũmanyĩw'a nũkũkwata ĩvuso ya kũtwaĩĩsya masomo make na mbee vate na mathĩna o na amwe. Tumefanya mpango ya kutosha mumalize mtihani wenu, na tumewapangia pia vile mtaenda mbele na masomo yenu, wale wanaenda grade 7, wale wanaenda form 1, na ni kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba hakuna mtoto hata mmoja wa Kenya anabaki nyuma. Sote tunaambatana pamoja. We have enough spaces and we have enough placement for all our children going forward. Ruto eatĩanĩte na minista mũvĩanĩ wa kĩsomo Ezekiel Machogu, mũmbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wah, katĩ wa ndongoi ingĩ. The purpose of that exam, Your Excellency, is not for placement, but for assessment on the progress of our pupils at that particular level of grade 6, and they are well prepared, Your Excellency, and all of them are going to proceed to grade 7. We have enough classrooms, Your Excellency, in the entire country where they will be able to proceed with their studies. We also have the last cohort of KCPE, having done it for the last 38 years, Your Excellency, since 1985. This is the last one. Mbee wa amanyĩw'a milioni 1.4 nĩmo mekwĩtha mayĩkala mũtiani ũũ wa KCPE, na angĩ milioni 1.2 mayĩkala mũtiani ũũ wa KPSEA. Joseph Kĩtheka, ngĩrivoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV. Mũnene wa maminista na ũla ĩngĩ nĩwe minista mũvĩanĩ wa maũndũ ma nthĩ sya nza, Musalia Mudavadi, nĩwaweta kana silikalĩ yĩna mũvango wa kwongela sukulu sya silikalĩ sya mũsingi na sya sekondalĩ ta nzĩa ĩmwe ya kũtangĩĩa asyai ala mate na ũtonyi wa kũĩva ndĩvi sya masomo sukulunĩ sya ene. Mudavadi aneenea sukulunĩ wa mũsingi wa St George's mũsyĩnĩ wa Ilovi kavinda kala wakũsĩĩa kwambĩĩa kwa mũtiani wa KPSEA na KCPE, vala wakathĩĩa mũvĩa wa kĩsomo nũndũ wa kũĩkĩĩthya mĩtiani ya mwaka ũũ nĩyambĩĩa ũndũ vaĩlĩte. Josephine Koki na ĩlivoti. Mũnene wa maminista Musalia Mudavadi nĩwakũsĩĩa kũvingũa vamwe na kwambĩlĩĩlw'a kwa mĩtiani ya amanyĩw'a ma kĩlasi kya thanthatũ kana KPSEA na amanyĩw'a ma mũthya kwĩkalĩĩla mũtiani wa kĩlasi kya nyanya KCPE sukulunĩ wa St George ũla wĩ mũsyĩnĩ wa Ilovi, vala wakathĩĩa mũvĩa wa kĩsomo kwa kĩthito kyoo nthĩnĩ wa kwaĩlya ĩseso ya ũnyaĩĩkya wa mũtiani vamwe na kũsyaĩĩw'a kwa mĩtiani ĩsu nthĩ yonthe ya Kenya. Listening to Mr. Barongo and also seeing what has been done, you can imagine the kind of logistics that they go through. It's not a simple matter. It's not a simple matter. In fact, if you look at it, the logistics that the teachers go through to make sure that all these exams are everywhere for these young people. Just maybe the other institution that you can mirror is the logistics that the IEBC goes through. It's a very serious logistical undertaking. It's not simple at all. They have increased the containers, the exams are secure. When they collect them from the container, they're under security watch. They are brought to the institution, they finish, they are taken back again where they are kept for safe custody, again under security watch. And this is happening all over the country. So you can imagine what it takes. Ĩngĩ, Mudavadi nĩwoonany'a mũĩkĩĩo wake nthĩnĩ wa kĩsomo kya CBC vamwe na kĩsomo kya ĩvinda yũkĩte vaa Kenya. The future of our young boys and girls is extremely important to all of us, and therefore, me coming here and the president being elsewhere and other leaders, we are actually partnering with the Department of Education to show that we all want the integrity of our exams to be upheld and to be beyond reproach. That is what we are seeking here. So by us joining and encouraging them at this particular moment, I think is not just a question of us being here for the sake of it. I think we want to send a very strong symbolism to the people of Kenya that the integrity of the exams is paramount, so that their credentials can be recognized not just within our boundaries, but even beyond. So that is absolutely important. O ta ũu, Mudavadi nĩwaweta kana silikalĩ nĩkwongelanga masukulu ma silikalĩ kĩwangonĩ kya mũsingi na sekondalĩ kũola mawũmũ ala mekumbĩlĩte asyai ala mate na ũtonyi wa kũsomethya syana syoo sukulunĩ sya kĩmbene. Ngĩripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Josephine Koki. Twĩ o vu mũtianinĩ, kavinda kaa amanyĩw'a mbee wa milioni 2.6 ma kĩlasi kya nyanya na grade ya thanthatũ mambĩĩa mũtiani woo wa KCPE na KPSEA. Minista mũveanĩ wa ita Aden Duale nĩwasya kana silikalĩ nĩyovete kavyũ ũkũlĩ kũĩkĩĩthya vai syĩko sya ũkengani inakũsĩĩwa. Aineenea sukulunĩ wa mũsingi wa Kahawa Garrison mũsyĩnĩ wa Ilovi, kavinda kala wakũsĩĩa kwambĩĩa kwa mũtiani ũũ, Duale nũwetie kana onthe ala meũkwatĩkana maitwaĩĩsya syĩko ii nĩmakwosewa matambya mai ma kĩ-mĩao. Ben Mosau na ĩlivoti kwa wĩthĩano. Aineenea sukulunĩ wa mũsingi wa Kahawa Garrison, minista mũveanĩ wa ũsesei Aden Duale nĩwaweta no nginya ũĩkĩĩku nthĩnĩ wa mĩtiani ũĩkĩĩthw'e kavindanĩ kaa mĩtiani yambĩĩisye. The integrity is very, very important. We want our children to do their exams in a free, fair environment devoid of integrity issues. This is being done, two things. One, education is very transformative and it creates competence to prepare our children all the way up to the university so that they can become very competitive both locally and internationally when they get this knowledge. All the examinations were sealed. They were opened in front of us, and that will be the case until the final paper is done in these schools. Eweta mĩvea kĩvathũkany'o ya silikalĩ ta yĩ ngũnũ nĩ kana kũthĩnĩkĩa syĩko sya ũkengani wa mĩtiani, na ala meũkwatĩkana matwaĩsye ũkengani mayosewa matambya mai ma kĩ-mĩao. Exams will be free, fair, and integrity will be very high. And anybody who tries to bring or to mess up with the integrity of the examinations, other security agencies led by the DCI and other arms of government are on the watch out to see nobody plays any monkey business with the integrity of our examination, and our children must get what they have worked for. Many of my colleagues are in various parts of the country just to make sure how serious examination integrity is viewed by this government and even the previous government. Ũũ nĩw'o mũtiani wa mũthya wa KCPE nthĩnĩ wa mũtalatala wa kĩsomo na ũla wĩthĩĩtwe vo, kana wa 8-4-4 system, ĩtina wa myaka 38 ya mũtalatala ũyũ, na ũla ĩkwĩtha ĩithokya mũtalatala mweũ. Where this is the last KCPE after 38 years, this will be the last one. And you remember from CPE to KCPE, now to junior grade 6. So all this is being done, two things. One, education is very transformative and it creates competence to prepare our children all the way up to the university so that they can become very competitive both locally and internationally when they get this knowledge. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mosau. Tũka ĩlembetanĩ ya Ũkamba, maũvoo meũkonya mũtiani ũũ nĩ kana mũtiani wa KPSEA na KCPE kauntinĩ ya Masakũ kwĩ ũmũnthĩ kĩoko nĩwambĩlĩĩlye vate mathĩna, vala amanyĩw'a 66,422 mekwĩkalĩla mũtiani, kana mũtiani ũsu isesenĩ syonthe ila syĩ kauntinĩ ya Masakũ. Walany'o ũũ wa kũvingũa konteina ya kwĩkĩa mũtiani ũsu na kũnyaĩĩkw'a isesenĩ syĩ kĩvathũkany'o ya kũsĩĩwa nĩ mwandĩki mũtĩnĩka mũvĩanĩ wa kĩsomo kya ĩũlũ vaa Kenya, Doctor Beatrice Inyangala, ũla waelesya kana silikalĩ nĩkũendeea kwĩkĩa mawalany'o ala maĩlĩte kũĩkĩĩthya mĩtiani ĩsu nĩyathela vate na mathĩna o na amwe. Mwandĩki witũ wa maũvoo Daniel Mwongela na ĩlivoti. Kũu amanyĩw'a ma kĩlasi kya nyanya na ala ma grade 6 mayambĩĩsya mũtiani woo wa mũthya wa mwaka kwĩ ũmũnthĩ. Vaa kauntinĩ ya Masakũ, amanyĩw'a 76,267 nĩmo maendee na kwĩkalĩla mũtiani ũsu wa KCPE, o ũndũ ũmwe na ũla wa KPSEA. Nthĩnĩ wa mũtiani wa KPSEA, imwana ila syĩkwĩkalĩla mũtiani ũsu nĩ 17,875, namo eĩtu me 17,074, amanyĩw'a onthe me 34,949, naw'o kalĩkonĩ wa KCPE, amanyĩw'a me 41,318, imwana syĩ 21,690, namo eĩtu me 19,628. Kwĩ ũmũnthĩ, ĩseso ya kũvingũa ĩkũmbĩ ya kwia mũtiani ũsu vaa kauntinĩ ya Masakũ nĩyakũsĩwa nĩ mũandĩki mũnene mũtĩnĩka mũveanĩ wa kĩsomo kya ĩũlũ, Doctor Beatrice Inyangala, ũla waelesya kwĩanĩwa kwake ũndũ ĩseso yu ya kũnyaĩĩkya mũtiani ũsu yatwaĩw'a. I came to provide oversight on the examinations that have commenced today, both for KCPE and KPSEA. We started off at 6 a.m. All the center leaders came and collected the papers for KCPE and KPSEA, and there was no incident. It went very smoothly. Then after that, we are walking around to see how the exercise is taking place. We started with this Machakos Primary because it's the largest. It has 227 candidates for KCPE and 259 candidates for KPSEA. KCPE, I must say, was very, very smooth. The KPSEA, we have an approach whereby we do not index the students because it gives that perception of who is brighter, you know. So because of that lack of indexing, the names were a little bit mixed up for some of the papers, for some of the classes. But so it took a little longer to begin. But the students have settled and everything is going well. There are a few, there was actually just one student whose name was misspelled. I would say those were not really significant challenges, so everything should go well. What really impressed me is the students are very relaxed, smiling, hopeful. I believe they have been adequately prepared, both for the KCPE and KPSEA, and I'm expecting good results. Ĩngĩ nĩwaelesya kana mũtiani ũũ wa KPSEA nĩ wa kũmanya ũtonyi wa amanyĩw'a, ũndũ ũmwe na kũmanya inengo syoo, na ĩngĩ kũlinda yanya ĩla ĩnaĩ vo nthĩnĩ wa walani wa kĩsomo. I had a point to add on KPSEA. It's very important for parents to know that this is assessment for learning. You know, there's assessment of learning, where you are capturing what a student has achieved. But in this case, we go beyond that because we want to see the concentration of competencies for a student so that we categorize them and start helping them to consolidate those competencies in which they are excelling, so that in the end we can guide them to pursue the different pathways, the arts and sports, or the STEM, or the social sciences. So this is a very important assessment in terms of helping the students to develop their careers from a very early stage so that they can be very solid as they move up the education ladder. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Ũtalo wa amanyĩw'a 26,835 ma ngiredi ya thanthatũ na amanyĩw'a 34,794 ma kĩlasi kya nyanya nĩmambĩĩa mũtiani woo wa KPSEA na KCPE kauntinĩ ya Makueni kĩokonĩ kya ũmũnthĩ. Konteina ya mũtiani ũũ yavingũĩwa ovisinĩ wa komishena wa kaunti ĩsu ya Makueni, komanda wa volisi sub-kauntinĩ ya Makueni, Winnie Siele, nĩ ayĩkĩĩthya ũseseei wa kwĩana na kwenda asyai masũvĩe amanyĩw'a ala maendee na mĩtiani yĩla menũka mĩsyĩnĩ. Caleb Kyalo wa Mũtũnga na ĩlivoti. Mũtiani wa KPSEA na wa KCPE nĩwambĩĩa vate mathĩna masukulunĩ kĩvathũkany'o kauntinĩ ya Makueni. Ĩseso ya kũvingũa ĩkũmbĩ ya mũtiani ũyũ sub-kauntinĩ ya Makueni ĩkĩtongoew'a nĩ Deputy County Commissioner wa sub-kaunti ĩno Joel Mwangala, e mwamba na sub-county director wa kĩsomo Onduso Magara. Munyuni. Munyuni. Akĩneena na andĩki ma maũvoo ĩtina wa kũtongoesya ĩseso ya kũvingũa kwa ĩkũmbĩ yĩla yĩiĩtwe mũtiani wa sub-county ya Makueni, director wa kĩsomo sub-kauntinĩ ĩno Onduso Magara nĩwanengane ũtalo wa amanyĩw'a. One candidates, those are grade 6 who are doing the assessments. That includes 1,754 boys and 1,507 girls. Under KCPE, we have 118 centers, 102 being public and 16 being private. So that's 118. We have a total number of 2,201 boys, 2,000. Amanyĩw'a ala mekwĩka mũtiani wa KPSEA nĩ 26,835, ala mekwĩka mũtiani wa KCPE namo nĩ 34,794. Amanyĩw'a namo ala mekwĩka mũtiani ũũ me nthĩnĩ wa yela nĩ 16. Maovisa ma volisi 1,625 nĩmanyaĩĩkĩtw'e nthĩnĩ wa sub-county kenda sya Makueni kwĩkĩa ũseseei nthĩnĩ wa isese ila syĩkwĩkĩwa mũtiani. Komanda wa volisi sub-county ya Makueni, Winnie Siele, nĩwaĩkĩĩthya ũseseei wĩtha wĩ wa kwĩana, ũũ akĩenda ekĩthya ma mũtiani kana amanyĩw'a kũlivoti kĩndũ kyonthe kĩla mekwona kĩna nzika. Ile himizo naeleza wazazi tuweze kukua macho sana kwa watoto wetu, sana sana watoto ya wasichana. Tuweze tuangalie zile, tupatie zile kazi yenye wakuwe karibu sana na wazazi. Kwa hayo, nafikiri si kazi ya polisi peke yake. Tunashirikiana na stakeholders wote, tuhakikishe zile vitu inafanyika ni vitu yenye inastahili. So si kitu ya kusema ni polisi peke yake, but inastahili tushirikiane na stakeholders wote. Na pia ikiwa kama kuna jambo lolote yenye labda haiendi vizuri, ningehimiza watu waweze wajulishe polisi. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo, kaunti ya Makueni. Nĩ mũvea kwĩtha wendee na ũtambany'a nakwa nthĩnĩ wa Vilingi wa Maũvoo na livoti yake Kyalo yatũtũma nthĩnĩ wa ũthyũmũo wa mbee o mũkuvĩ. Na tũtaendete ũthyũmũonĩ, nĩenda sisya maũtũmani menyu ala mwendee na kũtũma nĩ kũatĩanĩa na mũtiani wa KCPE na KPSEA. Mĩtiani ĩla yambĩĩa ũmũnthĩ, ve mũndũ wĩtawa Alex Ngila, ngalĩko ya Facebook yasya nĩmeendeea kwĩka nesa syana sya sukulu wa Saint Mary's Boys Machakos Kyaani Primary School, ĩla yĩ Mua Ward, na Kamũthanga Primary School. Nake Godfrey Mũnyao akasya, "I wish all the best examination to Tutha Secondary School, Mavindu Secondary School na Kĩtoo." Na ĩndĩ nake Francia Clocks Choks akasya, "Ngiluni Primary na Munjani Secondary, wish you all the best." Na ĩndĩ mũtiani wa KCSE wĩthwa yambĩĩa matukũ atatũ mweinĩ ũũ tũkwata wa 11. Kwa ũu ndũkathi vaasa, nĩamba ũsemba matukanĩ, maũvoo mbeange na maũtũmani nĩngũsoma nasyokethya. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Maũvoo maitũvikĩa vaa Mũtongoi FM meĩthĩa twĩyũmbanĩtye tũmalute matindie matũnĩ kwaku. Twĩ na kĩthito, ũtonyi, na ũkũmbaũ ũla ũkwendeka kwanũa maũvoo kũla metha manĩkĩtwe. Wasya wa vilingi wa maũvoo wĩ na wasya mũsanzamũku na mũkelemu, no kenda kũvikĩa onthe ala matolonganĩile mũtondonĩ wa ũmanthi. Na ĩndĩ kwĩ mbua, sua, na itulumo, na ũmũ wa ilovia, ĩtalũ ya Mũtongoi FM nĩyĩkũambũanga itulumo isu, kũkũetea maũvoo, mĩo na mĩthyomo. Twĩthĩane kĩla mũthenya o vaa Mũtongoi FM, ngĩũvuvĩa vilingi wa maũvoo, nyie nĩtawa Octobius Mbithi. Mũtongoi FM, Mũtongoi FM nĩ ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Psalms chapter 29 verse 11. The Lord gives strength to his people, and the Lord blesses his people with peace. Amen. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Saa 4 sya ũtukũ itiele ndatĩka 5. Kalĩvũ nĩendee na kũmanyĩthya na ndasongete na mbee, eka nolange maũtũmani. Ve mũndũ ũkwasya nĩmwendea Debra Mũtanu kũvĩta mũtiani Njenga Primary na syana sya Saint Precious Power Academy. Mũtongoi TV nĩmendea amanyĩw'a ma sukulu ii mũtiani mũseo Masaani Primary, Maumbuni Primary, Yenzũva Primary. Nĩ Jonathan Kĩtheka, nĩ vaa Kayole, Nairobi, na ĩndĩ wa mũthya nĩmendea amanyĩw'a ma Mũtendea Primary School kwĩka nesa. Ngĩlilikana Samuel Matheka na Juliana nĩ Angelina Vaati kuma Kitui. Twĩsonga na mbee na maũvoo meũkonia mũtiani ũyũ nĩ kana kavinda kaa mũtiani wa KPSEA na KCPE wambĩĩa kwĩ ũmũnthĩ, mũmanyĩw'a ũmwe kuma sukulunĩ wa mũsingi wa Mwingĩ nĩweeka mũtiani wake wa KCPE sivitalĩnĩ mũnene wa Mwingĩ Level 4 ĩtina wa kũtetheka na mwana kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo wa kyumwa. Ũu waumbũlwa nĩ mũnini wa mwalimũ mũnene sukulunĩ ũũ, Jane Mwangi, na ũla waweta kana mũtiani ũsu waendeea nesa na ũinekũmbĩlwa nĩ thĩna o na ũmwe. Mwalimũ ũũ o ta ũu nĩwaweta kana ve na amanyĩw'a atatũ na ala maneyandĩkĩthĩtye nthĩnĩ wa sukulu ũũ, ĩndĩ kwa itumi itaathũkĩka mathamĩĩa sukulunĩ ũngĩ. Lina Mũsangi nũkũtũelesya. Mũmanyĩw'a wa sukulu wa mũsingi wa Mwingĩ yu ekĩa mũtiani wake sivitalĩnĩ wa Mwingĩ Level 4, ũu wĩũka ĩtina wake kũthyũmũa ũtukũnĩ wa kwamũkĩa ũmũnthĩ. Ũu nĩ kwĩanana na mũnini wa mwalimũ mũnene sukulunĩ ũũ wa mũsingi wa Mwingĩ, Jane Mwangi, na ũla waweta ta ve masukulu angĩ ala amanyĩw'a mekwĩkĩa mũtiani sukulunĩ ũũ, na vala mũtiani ũũ wa KCPE o vamwe na ũla wa KPSEA ũendee nesa na mbikĩa yu mainesa kwĩkũmbĩlwa nĩ mathĩna o na meva. Having four centers in Mwingi Primary. Mwingi Primary, we have a KCPE of 125. Three are not doing the exam, they are registered somewhere else. It is 107 is tackling her exam in the hospital because she got yesternight. We also have KPSEA, composed of 120 students. We have Mwingi Central Private, 10, we have 10 candidates. Then we have Kianika, Kianika Primary, they have KPSEA and also KCPE. Mwingi Primary, they have KCPE of eight candidates and the KPSEA of 13 candidates. So the KCPE is ongoing well, smoothly. Mwalimũ ũũ o ta ũu nĩwaweta kana ve na amanyĩw'a atatũ na ala meyandĩkĩthĩtye sukulunĩ ũũ, ĩndĩ kwa itumi itaathũkĩka mathamĩĩswe masukulunĩ angĩ. Two twins, index 36 and index 55, Naila and Nairat Mohammed, who went to Lamu and they registered. We got a letter from the education office from Lamu and we connected with Mwingi. So within the time that the letter came, we could not delete the people. So they were registered at Lamu, so they are tackling the exam there. We also have another candidate, index 103, and by name Queen Kasioka. And she got somewhere, was living with her grandmother, who requested that she go back to Kyuso. So she's tackling the paper there. Ĩseso ya kwĩka mũtiani wa KCPE na KPSEA yambĩĩswe kĩokonĩ kya Suva, sub-kauntinĩ ya Mwingi ya Katĩ, na ĩkwatiswe kũthela mũthenyanĩ wa Wakatatũ. She have already started at 11:30 or so to take 1 hour 40 minutes. So we are expecting the pupils to do marvelous in their paper because the teachers have done their work. Thank you. Ripoti ya vilingi wa maũvoo kuma sukulunĩ wa mũsingi wa Mwingi, mũsyĩnĩ wa Mwingi, kauntinĩ ya Kitui, nĩ Lina Mũsangi. Tũsisye livoti ĩva ya mũthya ĩũlũ wa maũvoo meũkonia mũtiani wa KCPE na KPSEA. Director wa kĩsomo ĩlembetanĩ ya kĩsũanĩ Luka Kagongo nĩwaĩkĩĩthya kana mĩtiani ya KPSEA na KCPE yambĩĩsya nesa kauntinĩ ĩsu, ayĩkĩĩthĩsya asyai na amanyĩw'a kana mĩtiani ĩĩ nĩkũnyaĩĩkw'a kavindanĩ kala kaĩlĩte o na ĩtina wa mbua ũkũsĩwa isionĩ kĩvathũkany'o. Aineenea mũsyĩnĩ wa Mombasa kavindanĩ kala wakũsĩĩa kũvingũa kwa makonteina na kũnyaĩĩkw'a kwa mĩtiani ĩĩ, Kagongo nĩwaweta kana asyai kauntinĩ ya Lamu maĩlĩte ĩthĩwa na kĩthiki nũndũ mũvĩa wa ũseseei nĩwĩyovete kavyũ ũkũlĩ kũkitana na imamai sya Al-Shabaab ila itonya ĩthĩwa na yĩsilya ya kũvalany'a mũuo kavinda kaa mĩtiani yĩendee. Angelina Mose na ĩlivoti. Aineena kavindanĩ kala wavingũa kontena sya mĩtiani ĩĩ, Director wa kĩsomo kauntinĩ sya kĩsũanĩ Luka Kagongo nĩwaweta kana nĩmeyũmbanĩĩtye mĩtiani ĩĩ ũndũ vaĩlĩte kũĩkĩĩthya kana amanyĩw'a me ũsũvĩonĩ na nĩmakwata mathangũ ma mĩtiani kavindanĩ kala kaĩlĩte. But what we did as a region at this time is that any eventuality that could come by the way, we said that we can move the challenge examination centers to safer areas so that all exams are done on time. Nĩwaĩkĩĩthisye asyai na amanyĩw'a kauntinĩ ya Lamu ũsesei wa kwĩana kavindanĩ kaa vala waweta kana ethĩwa syĩko sya ũvungũlu wa mũuo ikakũsĩĩwa, nĩikũkitanwa nasyo ũndũ vaĩlĩte. So far so good now. We are peaceful in Lamu. Exams will be going on as expected. We pray God for that. And in the last 2 or 3 weeks, we've not had such a thing. The area has been conducive, the area has been peaceful, and we are not expecting any insecurity issue now that we've not been having it in the recent past. It has taken some time. And we don't want anyway, by the way, insecurity in Lamu is not welcomed. And anywhere else, we don't want any interruption to our education processes. O na wĩ vo, director wa kĩsomo kauntinĩ ya Mombasa, James Gachungi, nĩwamenda aũngamĩi ma mũtiani kũatĩĩa mĩao ũndũ vaĩlĩte. We are all set for the examination. And we pray that everything will go on well. So let us all pray our rosary very well, and let's start this examination to the best of our ability. In the whole county, we have 485 centers that will be sitting KCPE and KPSEA. And we have 24,000 candidates for KCPE and 25,000 candidates for KPSEA. Those are the candidates we shall be preparing. Kavindanĩ kau, County Commissioner vaa Mombasa, Abdirizak Jardesa, nĩwamenda maovisaa ma ũsesei kũthũkũma wĩa woo ũndũ vaĩlĩte, kũĩkĩĩthya kana vaiĩ syĩko itaĩlĩte ikũvikĩĩa kũkũsĩĩwa. Tujitolee, wasimamizi wote tujitolee wakati huu. Security officers tujitolee ya kwamba hii ni kazi tunafanya kila mwaka na ni kazi ambayo lazima inabidi sisi tufanye. Tuangalie uadilifu, tuangalie integrity, ili katika Mombasa County tusikuwe na jambo lolote. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Twĩtianana na maũvoo asu ma mĩtiani, tũimendea amanyĩw'a ala mekwĩka mĩtiani ĩsu kwĩka nesa. Tũlike maũvoonĩ angĩ. Atongoi kĩvathũkany'o kuma Matũngũlũ, kauntinĩ ya Masakũ, nĩmakũlya ene nthĩ kũendeea ũsũvĩa na kumĩlya andũ ala methĩawa na mamutha me mwanya kũkwata ũtethyo na kũeka ũmavitha mĩsyĩnĩ. Aa maneenea ĩsesonĩ ya kũnenga andũ ala me mamutha me mwanya mbee wa 200 ivĩla sya kũtambũka, o vamwe na ndata, katĩ wa maũtethyo angĩ. Nĩ walany'o ũla watongoew'a nĩ ĩkundi ya Hope Mobility Kenya me ngwatanĩo na atongoi ma kĩsio kĩ evo, MCA wa Tala Jackson Ndaka. Boni Mũtĩsya nũkũtũelesya mbee. Vikĩle kyathĩnĩ kĩĩ maimenda ene nthĩ kũeka ũvitha syana na ila syĩna mamutha me mwanya mĩsyĩnĩ, kana ene nthĩ ala masiwe mena mĩĩ na mathĩna maumĩlw'e no kana makwate ũtethyo kana ũiiti. Na request yakwa ĩla nene mũno nĩ ũla mũndũ wĩna mwana yoyote wĩna problem vandũ, ndakavithe, amumĩlasye. Na nĩtũkĩte ĩngĩ December, mũkwatanĩe na ovisi ya mheshimiwa, nĩ kenda syana isu syonthe na atumĩa onthe twone nĩmakwata wheelchairs. Na kwa sisi wenye tunasimama hivi, tunatembea hivi, huwa tunasema each one of us is a candidate to disability. So, peana heshima kwa watu wa disability. Wazazi, kuna wenye mmeleta watoto, lakini tunajua kuna wale wameficha watoto. Tafadhali, endeni muongee na wao, watoe watoto, kwa sababu kuna usaidizi. Hata kama sio wa serikali, si unaona shirika la Hope limefika? Kuna usaidizi. Kekovee na ĩkanda nyololo, nũndũ kaiendaa kumaala, asyai mako makayumaala. Nũndũ wa kwĩthwa kavithawa o kĩĩ twĩ nakyo. Kau kaĩ kathũku. Kwoou ĩtha nũtiaa mwana weew'e eetwa o vandũ, please, mumaalye nĩ kana nake evikĩe kwĩka ata, ũkomana na kĩĩ mwakomana nakyo. Jack Mũthũi nĩ ovisa mũnene ũla ũũngamĩte ikundi ya Hope Mobility ĩla ĩnengane ũtethyo ũyũ wa isululu kana ivĩla sya ũtembea kwĩ ala me mamutha me mwanya. Nĩweta kana ala matanakwata ũtethyo me lainĩnĩ wa ũkwata ũtethyo o mwakanĩ ũyũ. Mĩio ĩngĩ ya ũmatetheesya nĩ kwĩthĩwa yaetwe Matũngũlũ no kana matetheke o ta ala angĩ makwata ũtethyo ũmũnthĩ. Ilikuwa iwe event ya siku mbili, lakini kuna vifaa ambazo bado hatuna. Na kuna wale watu tulikuwa tumeona wakati tulikuwa tumekuja mwezi uliopita, na vifaa bado havijaingia, vitaingia January. Kwa hivyo, kwa wale ambao tulikuwa tumewaona, muwe tu na subira. Vifaa vikiingia, tutawaita tena na tuendelee na hii huduma. Na kwa wale ambao hawakuonekana wakati wa kwanza na majina yao bado haiko kwa hii list, nafikiri nimepata majina kama 10 hivi. Pia nyinyi tutawafanyia assessment, tujue ni vifaa gani mnahitaji, alafu tukikuja mara ya pili pia tutawapatia hizo vifaa zenyu. Hizi vifaa ambazo mnaona ni very specialized, na kila kifaa inakuwa customized kuhakikisha ule mtu ambaye anatumia yuko comfortable kabisa. Kwa hivyo hii si kifaa ambayo unaweza enda upatie mtu mwingine. O ta ũu, ala me mamutha me mwanya kwĩthĩwa methĩawa na mathĩna maingĩ mevo ma kĩũkwati, maikũlya silikalĩ ya kaunti ya Masakũ ĩthengeesye maovisi ma ũmathĩnĩkĩa, kwĩthĩwa maendaa kũasa ĩla meenda ũnengane mavata moo kana mathĩna angĩ na kũtũmĩa ngalama nene, namo kwĩthĩwa matatonya kwĩyumya mĩsyĩnĩ yoo kũthi kũla kwĩ maovisi aya. Tunaomba kama inaweza fika mashinani hapa, upate inaweza kuwa hapa Matungulu. At least tutakuwa tunasaidika haraka, tunatembea, tunapata vitambulisho kwa haraka, sababu wakati mwingi tunateseka tukienda huko Machakos, sometimes hatuna pesa. So tunaomba hii ofisi kama inawezekana ifike hapa Matungulu, ifike everywhere in Machakos County, in constituencies offices. Hiyo ikifanyika, tutashukuru. Ĩseso yĩĩ yatongoew'a nĩ ovisi wa mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Matungulu e mwamba na MCA wa wodi ya Tala Jackson Ndaka. MCA ũyũ wa Tala aiweta kana kĩlio kyoo nĩ kũtethya mwene nthĩ, ĩndĩ ti masindano ma kĩũtongoi. Na kĩeleelo kitũ kĩnene nĩ kũthũkũma andũ ma Ngai, ti siasa. Ti sawa? Siasa syavika, Ngai akaneena na andũ make meke alĩ. Ti sawa? Ũmũnthĩ ndiũka ũkwĩa wĩngũnĩa kura nũndũ nĩwonie wheelchair. Kwĩ Ngai ũla ũtinaa andũ make, akaũtina wone mũlekie nesa, aũtine wone katekekie nesa. We are not competing. We are working to serve the interest of our people. Sawa sawa? Neither of the two government is competing, neither the national or the county government. What our intention is to see us delivering our promises to our electorates. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Silikalĩ ya kaũntĩ ya Mombasa nĩyambĩĩsya maũvundĩsyo me mwanya ma maũndũ ma ũkanganĩ kĩmanyĩsyonĩ kya Bandari Maritime Authority kwĩ andũ 214 kuma kwĩ komitii ya maendeeo na wĩtĩkĩlano ngalĩko sya Likoni. Aineenea kyathĩnĩ kĩĩ, ngavana wa kaũntĩ ĩsu ya Mombasa, Abdulswamad Sharif Nassir, nĩwaweta kana ĩĩ nĩ nzĩa ĩmwe ya kũete myanya ya mawĩa kwĩ ene nthĩ nĩ kana kũkĩlya ũkwati. Angelina Mose nĩwasyokethya na ĩlivoti. Ngavana wa kaunti ya Mombasa, Abdulswamad Sharif Nassir, aineena nĩwaweta kana andũ aa 214 nũkũvikĩĩa kũmaĩvĩa ngalama ya maũndũ ma ũiiti kana medical cover, nĩ kana mavikĩe kũkwata maũvundĩsyo kwa nzĩa mbailu. Kama serikali ya kaunti tumewasiliana na Kenya Maritime Authority, wale ambao kwa lugha ya Kiingereza wanaitwa regulators, ama wale ambao wenye kuweka mambo usawa, wakatupatia kila kinachohitajika, na nina imani na hivi tumeregesha barua kusema ya kuwa serikali ya kaunti ya Mombasa, hizo test zote mnazozitaka tuko nazo, tuko na mashini, tuko na watu ambao wanaweza kuzifanya test hizo. Kwa hivyo KMA wakishatoa tu barua ya kuidhinisha serikali yenu ya Mombasa. Ĩngĩ nũkũweta kana maũvundĩsyo aa nĩ nzĩa ĩmwe ya kũvingũa myanya ya mawĩa kwĩ ene nthĩ, na ũla waĩ watho wake kwĩ ene nthĩ kauntinĩ ĩĩ kavindanĩ ka campaign. Wa kwanza watakaoweza kubenefit na medical ya bure itakuwa ni hawa 500 ambao wenye kusoma. Nyinyi ni wale ambao mutatuonesha imani ya kuwa gavana, njia unayochukua ndio njia mwafaka. Tukikutana mitaani, iwe baada ya mwaka, nataka mtu anionyeshe, aniambie ya kuwa gavana, unakumbuka siku zile tulikutana katika ukumbi wa Bandari? Leo Mungu amenibariki, nimefanya kazi, Mungu amenibariki, nimeoa, Mungu amenibariki, nimeolewa, Mungu ametubariki, sasa hivi tuko na kazi, tunafanya hivi na hivi na hivi. Haitosaidia ikiwa nimewapatia nafasi zote, kisha ziwe zitachezewa. Kavindanĩ kau, minista wa ũthwii wa ũkanganĩ, ũĩmi na indo vaa kauntinĩ ya Mombasa, Kibibi Abdalla, nĩwamatha kana mamina kũkwata maũvundĩsyo makamatetheesya kũkwata mawĩa kĩvathũkany'o nĩ kana kwĩyendeesya kĩũkwati. Nilitumwa na His Excellency Abdulswamad Sharif Nassir nende nikutane na director wa MSC. He was ready to offer employment opportunities, but unfortunately, we didn't have the skills. Kila nikitafuta, hatuna vile vibali vinavyotakikana. So thank you so much, CDACC, for this initiative. This is just the beginning. STCW si kila kitu. There are other certificates that are needed, the technical certificates, hotel industry and what have you. So wale ambao mko na vile vibali vingine, sawa sawa. Wale ambao hatuna, tusione ati tuseme tumaliza, ambao hatuendi kazini. This is just the beginning. Let us go ahead and gain other certificates, and as County Government of Mombasa, we'll be ready to support you to get the employment opportunities. Jisikieni mko nyumbani, jisikieni mko uhuru, na sisi kama Best Titanium tunaahidi kutembea nanyi katika hii safari. Ni safari ya siku chache, lakini inapanda shuka zake. Tunawatakia kila la heri katika hii safari mnayoanza, na tutashirikiana pamoja na County Government of Mombasa kuweza kuhakikisha kwamba zile dreams zenu mumeweza kuachieve. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Na mũthya, Akenya mĩtũkĩ meĩthĩwa maitũmĩa nyala sya syaa kana fingerprint na kũsikani metho moo nĩ kenda kũmanyĩkana na kũkwata ũtethyo kana kĩndũ kyonthe mekwenda ũthũkũmi kuma kũla kwĩ silikalĩ kwĩsĩla ivandĩ nzaũ sya matukũ aa, digital IDs. President William Ruto aineena kavinda kala ũkũvingũa kĩsese kya East Africa Device Assembly Kenya kĩsionĩ kya Athi River kauntinĩ ya Masaku, nĩwasya kana silikalĩ ĩendee kũtatĩthya ivandĩ ii kwa ĩvinda ya myei ĩlĩ mbee wa kwambĩĩa kũtũmĩka kwĩ mwei wa 12 mwaka ũũ. Services accessible through digital services to over 13,000, freeing up the people to concentrate on their lives and livelihoods and go about their business without the necessity of queuing, the necessity of traveling to try and access government services. And I must congratulate the Ministry of ICT working with the Ministry of Interior for what they are doing around that space. I did agree with them. I gave them some timelines on where we needed to move. I think many people did not believe that it was possible to move government services substantially to be available on the digital space. We had only 320 government services a year ago. Today we have 13,000, and we are well on course in making sure that by the end of this year or shortly thereafter, all government services will be available online. Already, the digital ID, which has been a big problem to us for a very long time, is now on a testing mode for the next 2 months. I have been assured by all the stakeholders, led by the ministries concerned, that by December, we will be able to launch digital ID, where every Kenyan don't have to carry any paper, plastic or otherwise, as an ID, that they should be able to be identified digitally using their iris or their fingerprints, and we can transact without the necessity of people struggling to identify who they are. Saa 4:15, na vau nĩvo tũvika mũthya wa vilingi witũ wa maũvoo mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Ndaumaalĩte, nenda kwamba ũkunĩkĩla amwe ma maũtũmani menyu kwĩsĩla mũtandaonĩ wa Facebook, YouTube na 23915. Ve mũndũ ũkwĩtwa Mũvitilivai, easya, Ndũeni Primary School nĩmeendeea kwĩka nesa, nimewategea, mini grade ya juu sana. Anyway, syo simũ ithi syũlaunjiwa ũmũnthĩ no simũ ta ila sya China na nthĩ ila ingĩ, kana no ila propaganda sya tumetenga. Okay, ũsu nĩ woni wake Mũvitilivai. Nake MC Jose easya nĩmeendeea kwĩka nesa amanyĩw'a ma Matungu Primary School, Nthĩlanĩ Primary and Loayata Girls kũya Loayata. Na ĩndĩ nake Dani Daniels akasya nĩmeendeea amanyĩw'a ma sukulu wa Kyangũlĩ Primary School, ũla wĩ Masakũ, kwĩka nesa. Ndisisya kwa 23915, ve mũndũ ũkwasya, nĩ Diana Mũnyiva, ningependa kuwatakia kila la heri watahiniwa wa KCPE na KPSEA katika shule ya msingi ya Makutano AIC Machakos. Nake Monica Musyoka akasya nĩmwendea Mwatũmũtũa vamwe na syana sya ya Kamete Primary mũtiani mũseo. Na ĩndĩ nĩendee na kũminũkĩlĩlya maũtũmani ala mweethĩwa mũitũma. Ve mũndũ ũkwasya, na wishia success my sis Miriam Mũtheu, sukulu wa Kĩambanĩ Primary School, ngalĩko sya Kibwezi. Nake mũndũ ũngĩ asya, nina wish school sya Mwala sub county good success. Nĩ Agnes kuma Kanyuku. Na ĩndĩ ũtũmani wa mũthya, ũno yasya nĩmeendeea mũtiani mũseo ma Ngelani Ranch Primary School, Joseph Muli. Na ĩndĩ na tũtosisya masaa maitũ matwĩtĩkĩlya ũvika vau. Nĩ mũvea mũno kwa kwĩthĩwa watambany'a naitũ kwĩsĩla vilinginĩ wa maũvoo, na nĩ mũvea wĩ mwanya kwa ala twatetheanĩsya kwaĩlya ũvilingi, mevo aandĩki maitũ ma maũvoo na ala angĩ ngalĩko ĩno ya studio director na asu angĩ onthe, evo Sharon Ndinda, ũla waalyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Nĩtwe Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Twĩthĩana ila ingĩ tweekiwa yĩ kwa oyu. Tiwa nesa, koma nesa, na amanyĩw'a ala maendee na mũtiani mayĩka mũtiani nesa vate syĩko sya ũkengani.